Tahun baru di negeri tanpa suara. Karya Helvi Tiana Rosa. Tahun baru tersungkur menangis di depan pintu rumahku. Wajahnya memar. Dihajar petasan dan prasangka. Tubuhnya limbung, dicekoki berseloki-seloki resolusi basi. Bibirnya pucat, terkatup rapat. Dari matanya yang hampir buta, berjatuhan kata-kata tolong. Hak asasi manusia, demokrasi, keadilan telah hilang, dicuri dari almanakku. Tapi kata jadi apa tanpa nurani dan suara, sementara keran-keran kekuasaan meluapkan drama-drama tanpa logika. Telah bertahun lalu, kata-kata tak lagi gemuruh. Ia jatuh sakit karena terlalu sering dibantai dan dibungkam. Orang-orang menyeret mayatnya pagi ini bersama dengan kata-kata dan puisi yang berkelimpangan dan membusuk di kerongkonganmu.